Siap-siap terpukau, dia pamer bulu buat cari pasangan. Cendrawasih jantan punya tarian rumit yang bisa berlangsung berjam-jam. Mereka pakai bulu, posisi tubuh, dan suara untuk show off performance art di hutan. Peneliti lokal pernah merekam satu jantan yang tampil 2 jam non-stop demi memikat satu betina. Habitat yang menyusut dan perdagangan ilegal bikin populasinya terancam. Kalau lihat cendrawasih, rekam saja dari jauh, jangan diganggu dan dukung konservasi lokal.